Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Un felis mainta bendishoná pa kada unu di boso ku ta skuchando unda parti ku boso ta rònt parti di mundu. Mi ta kontentu ku e palabra di Dios ta bendishonando bo bida. Ami ta Nairalyn Felicia i pa awe e título di e reflekshon di dia ku mi ta bai kompartí ku bo ta titulá Entre bon i malu. I e versíkulo ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Deuteronomio kapítulo 20 versíkulonan 3 i 4. I e lo bisa nan, Tende, o Israel, awe boso ta serka di drenta bataya kontra boso enemigunan. No laga boso kurason desmayá. No tene miedu, ni pèrdè kabes, ni tembla nan dilanti. Pasobra Señor boso Dios ta esun ku ta bai ku boso, pa bringa pa boso kontra boso enemigunan, pa salba boso. Tin un guera ta tumando lugá, anto un guera entre bon ku malu. I komo kristiannan lo bo bringa e guera aki te ora ku Kristu bini bèk. Satanas lo usa tur su métodonan pa deskurashá bo. Pero no ta importá kon fuerte e guera ta, lo bo tin pas pasobra Dios ta ku bo. Dios lo duna bo forsa, kurashi pa enfrentá kada dia i lo e duna bo sabiduria pa bo bringa tur bataya. E Palabra di Dios a bisa bo awe. I e lo bisa nan, Tende, o Israel, awe boso ta serka di drenta bataya kontra boso enemigunan. No laga boso kurason desmayá. No tene miedu ni pèrdè kabes, ni tembla nan dilanti, pasobra Señor boso Dios ta esun ku ta bai ku boso pa bringa pa boso kontra boso enemigunan, pa salba boso. Mi amigu, bo Kreador, bo Dios, bo Rei di universo, ta mas poderoso ku Satanas, i bo Dios ta gana tur bataya, no tin ni un bataya ku Dios a pèrdè. Lo bo tin pas miéntras ku bo ta sigui mantené bo bista fihá riba Hesus, bo Salbador i bo amigu. E lo salba bo. Laga nos resa. Tata amoroso, nos sa ku nos ta den un guera teribel, un guera kontra Satanas. Pero danki pa ta ku nos i danki pa bai nos dilanti den e guera aki. I danki pa gana e guera kaba pa nos. Den e nòmber di Hesus. Amen. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta. pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe. E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.